Tek. Roger that. Let's get 'em all. Saddled up. Zentrale Stellung. Da oben is aa noch was. Affirmative. Reporting. Yes, sir. Alter, die Stellung hammer. Yes, sir. Saddled up. Und rum, ja, Mann. Armor here. In position. Sir. What are the orders? Infantry down. We're in the mix. So, jeder Depp steht da schön. Affirmative. Where do you want it? Orders confirmed. Artillery here. Archer reporting. Yes, sir. Great shot. Artillery here. Ready for action. Down. Battery. Artillery position. Go, go, go. Ready for battle. Ready for war. Affirmative. Yes, Commander. Saddled up. Right in the kisser. Truck here. Driver reporting. Ja, Bruder, dritte mir hoch. Die Siegfriedlinie erobern. Ja, die is aa noch. Die Kriegsgefangenen befreien. On a wing and a prayer. Armor here. Yes, sir. Ready. Bumm, viere da. Driver reporting. Ready for battle. In position. We're out of here. Artillery position. Go, go, go. Artillery here. Let 'em get closer. Yes, Commander. Artillery here. Ready to advance. Sehr fix. Keine Reichweite. Repairs. Armor here. We're on it. Pass auf, dann nemme mer mal. Ready for action. Nimm die mit. Viere da. Absolutely. Artillery here. Gibt's ein paar Raketen. Völlig unverbindlich. Affirmative. Die da hinten dürften die Gefangenen gewesen sein. Verstärkung eingetroffen. Aha, das ist ja. What are the orders? Absolutely. Kumpel, so mag ich das. Yes, Commander. Warte mal, das ist Super Heavy. Die Breite auf 100. We won't fail. Die Bomber gibt's auch. Und die Knolli haben. Du aufpassen, gell? Nicht, dass ich die Gefangenen bombardiere. Ah, du nicht. Ein bisschen in die Richtung. Yes. We got you. Truck ready. Oh, der mi sagen, da irgendwas druf. Bist du bes? Nee, gut, oder? Geh mal bes. Das Gute war, ich hab gespeichert gehabt. Ja, dann bombardieren wir halt. Da hinten. We're flying high. Da ist leider eine Bombe daneben gegangen. Infantry. Ready. Ready for action. I'm on it. Alter, paar Mal getroffen, der Gegner nicht. Bomber here. Won't reach it. Orders confirmed. Der Tank hat den Druck. Bomber here. Yes, sir. Dann ist der Super Heavy. Going home. Artillery here. Come again? Armor here. Alter, das Monster, wieder da. In position. Ready for war. Sind da irgendwas drin, oder wie? Gut, meine ich. Orders confirmed. Ready for war. Perfect. Saddled up. Artillery. We're in the mix. Saddled up. Armor here. Warum wer? Alter, was mit der Hütte? Von hinten aus immer schön zerlegen. Ein Bomber brauch ich nochmal. On a wing and a prayer. Yes? Okay. Ich bin an die Infanterie. Ich brauch wahrscheinlich wieder für die Bunker. Orders? Okay. Freunde der Nacht. Außer doch, das ist gemütlich. Saddled up. Orders confirmed. Armor here. Armor here. Affirmative. Halt einmal da drauf. Where do you want it? What are the orders? In position. Roger. Weiter, Mann, das hat sich fit. Vorwärts, Marsch. Roger. Armor here. Let's get 'em all. Könnte grod e bissje dauern. Waiting for orders. Roger that. Ready to advance. We won't fail. Die Bunker sin e bissje lästig. Armor here. Waiting your command. Ready. Ready. Infantry. Kumm uf do. Sir. Reload! What are the orders? Waiting for orders. Ready for battle. Roger that. Wart mal, ich glaab, die renne nit durch mit die Panzer. Ready to advance. Right away. Infantry. Yes, sir. Jetzt halt mit Infanterie. Okay. Hab ich keinen Flammenwerfer? Infantry. Here. Ah ja, die annere kemmen schon. Also, do noch. Schwere Haubitze. Your orders? Bringt mir die noch was? Was mit mir do? Shoot! We're already moving. Ready to advance. Wo is hier an die Front, wo du drauf kannst? Affirmative. Orders? Weil der Bunker brennt. Aber sind nur drin. Affirmative. Yes, Commander. Alter, rausgeräuchert. Sir. Here. Acknowledged. Between the eyes. Na gut, die überrennen mer. Und die do hinten mit denen was. Affirmative. So, was sagst denn? Langt dir das? So, oder muss langen? Ready for battle. We won't fail. Ja gut, ein Sieg auf der Siegfriedlinie.